Ok, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom, kuv los qhia txog ob lub app tws npav me ntsis rau peb yom. Leej twg nyiam tws npav, nyiam lib xov tooj tws npav tas li tas li yom, siv ob lub app no kuj pab tau yus me, rau qhov tias yus tws mus lawm lawv kuj muaj qhov tias laij percent me ntsis rov qab los rau yus, ces nws kuj muaj qhov zoo rau yus tshaj li koj mus yuav tom tab laj na. Yog hais tias leej twg ho muaj lawm es tej mus tej khub ho tws no los yus tws rau lawv, lawv mam li them nyiaj rau yus los yeej zoo ib yam nkaus na, yeej tau ib yam nkaus. Nws zoo tshaj li koj muab nyiaj coj mus pub rau me qhab lawv tom tej tab laj yom, yus siv ces nws muaj percent me ntsis rov qab los. Yog tias nej leej twg ho xom cai xav siv no los tiv tam kuv yom, kuv yuav qhia ib tog zuj zus ntawm no thaum pib mus txog thaum kawg yom. Xws li ob lub app no, nws yeej yooj yim rau yus xwb, yus mus load hauv Play Store los siv xwb, yus tsis laib xiam nqi loos thaj npias dab tsi yom. Tsuav yog koj muaj npas xis thab nab qhas ces ua nyiaj nkag tau rau ob lub app no ces koj xam maj tws npav tau rau txhua txhia qhov chaw yom. Xws li tej muj khub lossis txheeb ze kwv tij neej tsa txhua tus koj xam maj tws tau rau lawv yom, lossis koj muag npav online tau ib yam nkaus yom. Yog li ntawd peb sib cog los saib kuv qhia lub app no thaum pib mus txog thaum kawg, yog tias ho muaj qhov twg tsis nkag siab no los nej mam li sau ntawv thiab ua xov tooj nug kuv tau na. Zoo ntawm no kuv yuav los qhia txog lub app Vpay, Vpay Dollar thiab Vpay Plus no yom, uas yog ob lub app es nej tws npav es yuav ua rau nej tau lais daib li cas li cas na. Ces qhov ntawm no ces nws yog lub npaum li xav, ces lub npe hu ua Venture Network no yom. Zaum no lawv tsim tau ob lub app los yog ob lub khoom kav, xws li khoom kav thib ib ntawm no ces yog lub Vpay Dollar no yom. Khoom kav thib ob yog lub Vpay Plus no. Ces tus tswv uas tsim ob lub app no nws muaj lub npe hu ua Pab Thas Xoom Phas Xeem A Lun no yom. Ces yog li ntawd kuv los thib npais me ntsis ntawm khoom kav thib ib no rau nej tso. Khoom kav thib ib no ces yog lub Vpay Dollar no yom. Lub no ces yog lawv tsim los rau nej tws npav, thaum nej tws pais lawm ces nej yuav tau 5 percent los ntawm nej qhov nyiaj nej tws. Piv txwv li nej tws 10 phav ces nej yuav tau 500. Nej tws tag li 100,000 ces nej muab 100,000 no khum rau 5 percent ces yuav tau li 5 phav rov qab los nej yom. Ho nej tws tas 1 lab ces nej kuj tau 50 rov qab los. Tab sis ua ntej nej yuav tau qhov no mas nej yuav tsum tau muab 10 phav mus has xav lub laj npaum no tau ib xyoos, thiab tas ntawd kuj muaj nyiaj los ntawm tias qhaj neb nam no yom. Qhaj neb nam no ces los ntawm cov nej neb nam rau neeg tshiab siv na, ces nej yuav tau txais 25 pais txog 250,000 toj rau ib leeg ntawd. Ces qhov no ces khwb raws tus tam neem uas nws ap yom. Ces yog siv lub khoom kav no ces yuav tau muaj qhov ap tam neem, muaj qhov loo thwm yom. Tas no kuj tseem muaj qhaj li qhaj xib los ntawm cov neeg nej neb nam es lawv siv lawv nyob nej hauv qab na, ces lawv tws npav phaj lub app no thiab, ces nej laib 0.3 percent los ntawm cov nyiaj uas lawv tws. Tas ntawd kuj muaj qhaj npaum li ham, npaum li ham thim no yom. Qhaj npaum li ham thim no ces yog thaum nej muaj xab mas xi nyob rau ob sab ces nej mam li kham nuas cov nyiaj uas lawv siv tas ntawd ces nws nce ua qhab ne ces nej mam muab kham nuas ua nyiaj rau nej. Ces khoom kav thib ib no kuv kuj muab qhia pab phaj no rau nej yom. Kuv ho yuav mus qhia rau khoom kav thib ob no. Khoom kav thib ob no yog lub khoom kav lawv nyuam qhuav pav poom tshiab no. Ces nws muaj lais daib xws li no. Qhov thib ib no ces nej yuav tau txais 200 percent los ntawm nej qhov nyiaj tws. Piv txwv tias nej tws pais 5 phav ces nej yuav tau txais 10 phav. Ho yog tias nej tws pais 10 phav ces nej yuav tau txais 20 phav. Nej tws pais 25 phav nej yuav tau txais 50 phav. Nej tws ntau npaum cas ces nej yuav muaj ua kaj tau txais ntau npaum tshaj qhov ntawd khum ob rov qab los na yom. Ces yog li no ib txhia yuav ngoo hais tias ua li cas kam lais yuav ntau ua luaj yom, npaum li xav lawv muab qhov twg los caib thiab ua no ces yog npaum li xav lawv ntshe yuav lub liam lawv lam dag yus nyiaj noj yom. Thaj nej tsis txhob poob siab, qhov no kuv mam li los laij rau nej saib qab no. Nws zoo yam no. 20 percent no nws ho tau los li cas yom? Nws tau los ntawm 3 percent ntawm cov neeg tws nyob rau hauv koj hauv qab. Piv txwv hais tias Daim npis thib ib no yog koj tws no xav, koj tws pais lawm 5,000, ces koj tsis tau laib dab tsi kiag. Thaum tus thib ob no tws pais 5,000 los yog daim npis thib ob, rov qab yog koj los kuj tau, yog leej twg los kuj kav xij li. Ces lawv muab daim npis cov nyiaj no khum rau 3 percent. Piv txwv tias 5,000 yom, ces khum rau 3 percent ces nws yuav thaub 150 kib. Qhov no lawv yuav xa qhov khuam rau koj lub app Vpay Plus no yom. Ces yog no tus ho muaj ib tug neeg ntxiv lossis koj rov qab tws ntxiv daim npis thib peb phaj kiag lub app no thiab. Nws yog 25,000, lawv kuj muab 25,000 no los khum rau 3 percent thiab, ces nws raug 750 kib. Ces zaum no lawv kuj xa tsab qhov khuam no tuaj rau koj lub app Vpay Plus no thiab yom. Ces koj yuav maj mam txais, maj mam txais cov percent no na, piv li lawv txais, lawv tws 10,000, ces koj yuav tau muab khum rau 3 percent ces koj tau txais 300 kib. Ces koj yuav maj mam txais cov qhov khuam no kom cum kuaj qhov li koj qhov nyiaj koj ntxiv no yom, piv txwv koj ntxiv 5,000 ces koj yuav tau txais kom cov no nto 10,000. Ces tag ntawd ces lawv mam muab daim npis thib ib no txiav tawm, tus mam li los toj rau lais hav rau npis thib ob no. Ces yus rov qab mus tws ces yus rov qab mus nyob hauv, koj rov qab mus tws npis ces rov qab mus nyob hauv tas, koj tws ntau ces koj kuj khiav uas koj yuav lais hav no kuj ntau yom. Ces nce los rau tus thib ob no, tus thib ob no ces nws mam muab khum percent ntawm cov hauv qab no los rau ib yam nkaus li thiab. Tab sis mas ntawm no lawv yuav muab cav ua ob kooj muab yom. Piv li hais tias kooj thib ib no xav, ces lawv yuav muab cav los ntawm no. Kooj thib ib ces yog tws 5,000 pais txog 25,000 nyob rau ib kooj li no. Kooj thib ob no yog 50,000, ham 100,000 kib no na. Yuav muab cav ua kooj ces nws mam li los raws li lub voos no, piv txwv tus no tws tas, tus no tws tas, tus no tws ces nws mam laib raws khiav no los. Yog koj npis ntau ces kuj txog koj npis sai, ib sij txog koj daim npis, daim npis no tag los koj, daim npis no tag los koj ces qhov no yuav tau los rau koj tas li yom. Ces ntawm no kuv yuav los laib qhaj pab mas hais tias nws yuav raug tag nyiaj ntau npaum li cas thiaj li yuav laib qhov yus qhov nyiaj yom. Ces piv txwv hais tias yus tws 10,000, ces yus laib 20,000 no xav yom. Ces nws yuav yog qhaj pab mas zoo yam no, 20,000. Koj muab es koj qhov nyiaj koj yuav tau kam lais 20,000 ntawd coj los mus ham rau 3 percent, los yog tias 3 percent no kuj thaub 0.03 yom. Ces nws kuj thaub es pab mas li ntawm 6,666,666 kib yom. Ces no nws tseem muaj qhov cum toj pais pab mas li no. Ces yog li nws yuav raug pes tsawg daim npis thiaj li yuav los txog yus, los yog tias cov hauv qab no yuav, lawv yuav tws npav pes tsawg leej thiaj li yuav los txog yus qhais. Ces yuav tsum muaj, koj muab qhov no, muab pab mas hais tias lawv tws cov npav 10,000 no xav, ces koj kuj muab qhov no ham rau 10,000 yom. Ces no nws kuj thaub pab mas li 66 cum yom, ces yuav tsum pab mas li 67 npis. Cov tws koj hauv qab yuav tsum muaj li txog li 67 leej no, ces koj thiaj li yuav txog koj qhais lab nyiaj. Ces qhov no ces nej yuav tsum tau siab ntev tos li no. Ces yog nej tws lub no ces nej yuav tau tos yom, nej yuav tau siab ntev tos kom txog qhov cov hauv qab no lawv tws coob coob lawm nej mam laib. Ho yog nej tws qhoos kas thib ib tom no ces nej tws kiag ces nej yeej laib kiag tam sim ntawd, thaum nej tws kiag ces nej laib kiag 5 percent qhov ntawd los lawm. Ces nws kuj zoo ib yam no yom, tab sis mas qhia rau nej tias lub Vpay Plus no ces nej xaj mas free, tiv taab free li no yom, ces cia li siv ces tau lawm. Nej tiv tas pais phab ob yom, nej tiv tas pais phab ob kuv mam li qhia vib thim download los siv thiab vib thim ua nyiaj hauv npas xis nkag thiab vib thim tws npav rau yus xov tooj yom.